Dopo de muart di Jude, a tornarin a saltâ fûr in dute la tiere di Israel chei che a vevin rineade la lôr religjon e che a fasevin dome inicuitâts. In chei dîs e capità une miserie tremende e la tiere e passà de lôr bande. Bachide al sielzè i oms plui perfits e ur metè tes mans le tiere. Alore lôr si meterin a cirî fûr e a stâur sot ai amîs di Jude e ju menarin di Bachide, che si svindicave di lôr e ju cjoleve vie. Grant e fo la tribulazion in Israel, che no si 'nt veve viodude di compagne framieç di lôr, di cuant che a jerin scomparîts i profetis. Alore ducj i amîs di Jude si derin dongje e i diserin a Jonate: Di cuant che al è muart to fradi Jude, no 'nd è un compagn di lui, par jentrâ e par jessi cuintri dai nemîs, cuintri di Bachide e cuintri dai nemîs dal nestri popul. Cumò ti metìn te come nestri sorestant, a comant tes nestris batais. E cussì Jonate, in chê stesse dì, al cjapà il comant e il puest di so fradi Jude. A pene che Bachide al vignì a savê la gnove, al cirì di fâlu fûr. Jonate e so fradi Simon e ducj chei che a jerin cun lôr a vignirin a savêlu e a scjamparin tal desert di Tecoe e si camparin dongje dal poç di Asfar. Bachide al vignì a savêlu in dì di sabide e al passà il Jordan cuntun so esercit. Jonate al mandà so fradi, sorestant de fole, a domandâur ai nabateus sei amîs di podê sistemâ li di lôr dute la robe, che a 'nt vevin un grum. Ma i fîs di Jambri, che a jerin a stâ in Madabe, a saltarin fûr a tradiment e a gafarin Zuan cun dut ce che al veve daûr si e u puartarin vie dut. Dopo sucedût chest fat, i contarin a Jonate e a so fradi Simon: I fîs di Jambri e àn un grant nuviçâr e a stan menant a Nadabat la nuvice, fie di un dai grancj siôrs di Canaan, cun grande pompe. Alore si visarin dal sanc di lôr fradi Zuan, par chel si inviarin e si postarin tun landri de mont. E ve, alçant i voi, e vioderin une grande schiere di int dute contente, e il nuviç cui siei amîs e cui siei fradis, che ur leve incuintri cun tamburei e cun struments di musiche e cun tant furniment. Petant fûr dal lôr postament, ju macarin. Tancj e colarin ferîts a muart, e chei altris a lerin a parâsi su la mont. E cussì ur rafarin dut. Lis gnocis si tramutarin in corôt, e il sun des lôr musichis in lament. Cussì a svindicarin il sanc di lôr fradi e a tornarin indaûr tai palûs dal Jordan. Bachide al vignì a savêlu e al rivà in dì di sabide fin taor dal Jordan cuntun grant esercit. Jonate ur disè ai soi: Jevìn sù e combatìn pe nestre vite, parcè che vuê no je come îr e come îr l'altri. Ve, o vin i nemîs denant di nô e daûr di nô, di une bande e di chê altre la aghe dal Jordan, o il palût o il bosc, no vin nissune pussibilitât di scjampâ. Berlait dongje viers dal cîl, par rivâ a fuî des grifis dai vuestri nemîs. E a tacarin a combati. Jonate al slungjà la man par colpî Bachide, ma chel altri si scjuvà cessant. Alore Jonate e i siei oms si butarin tal Jordan e a rivarin nadant di là da la aghe. Chei altris no passarin il Jordan par coriur daûr. De bande di Bachide e restarin sul teren, in chê dì, un 2000 oms. Bachide al tornà a Gjerusalem e al fasè sù fuartecis in dute la Judee. Ven a stâ lis fuartecis di Gjeric, di Emaus, di Bet-Coron, di Betel, di Tamnate, di Piraon e di Tefon, cun muris altris, cun puartis e cun gatârs, e al metè vuaitis par dâi damp a Israel. Al rinfuarçà ancje lis citâts di Bet-Zur, di Ghezer e l'Acre, e al metè soldâts e scortis di gjenârs. Al cjapà come ostagjos i fîs dai sorestants de tiere e ju metè presonîrs te Acre a Gjerusalem. Tal an 153, tal secont mês, Alcimo al dè ordin di sdrumâ il mûr dal curtîl par dentri dal santuari, butant jù la vore dai profetis. Si tacà duncje a sdrumâ. Ma in chel fratimp a Alcimo i vignì un colp e la sô vore e restà impastanade. La sô bocje e restà sierade e pidimentade e nol podeve plui fevelâ né dâ nissun ordin pe sô cjase. Alcimo al murì in chê volte, spessemant une vore. Bachide, viodint che Alcimo al jere muart, al tornà dal re e la Judee e restà in pâs par doi agns. Ducj chei cence religjon e faserin consei e diserin: Ve, Jonate e i siei e vivin in pâs e sigûrs. Alore o fasìn vignî Bachide e ju brincarà ducj tune gnot sole. A jerin duncje a conseâsi cun lui. Lui al partì cuntun grant esercit e al mandà di niscuindon letaris a ducj chei de sô bande che a jerin in Judee, par che i dessin le gafe a Jonate e ai siei. Ma no rivarin, parcè che il lôr plan al fo scuviert. Anzit, chei altris e cjaparin un 50 di lôr, di chei che a vevin inviade cheste inicuitât inte tiere e ju coparin. Po dopo Jonate e Simon, cui lôr oms, si ritirarin fûr de tiere, tal desert, a Bet-Basi, e a tornarin a comedâ li lôr masseriis e le rinfuarçarin. Bachide al vignì a savêlu e al clamà dongje dute la sô int e al visà ancje chei de Judee. Al lè a campâsi dongje di Bet-Basi e al lè a tacâ par un biel pôcs di dîs, portant ancje machinis. Jonate al lassà so fradi Simon te citât e al jessi fûr te regjon, cjavalcant cuntun trop di soldâts. Al batè Odomere, cui siei fradis e i fîs di Fasiron, tes lôr tendis, e scomençarin cussì a batisi e a rinfuartîsi. Alore ancje Simon e i siei e plombarin fûr de citât e ur derin fûc a li machinis. Po e tacarin Bachide, che al fo batût e al colà intune grande delusion, parcè che il so plan e le sô imprese e jerin lâts in struc. Si butà dut rabiôs cuintri di chê intate che lu veve conseât di vignî inte tiere e al fasè murî cetancj. Po al cjapà le decision di tornâ inte sô tiere. Jonate al vignì a savêlu e i mandà mes par fâ la pâs cun lui e par scambiâsi i prisonîrs. Lui al acetà e al fasè come che i jere stât proponût e i zurà che nol varès fatis male graciis di sorte par ducj i dîs de sô vite. I tornà i presonîrs che al veve cjapât in Judee e, voltantsi, al tornà te sô tiere e nol pensà plui di meti pît li di lôr. Cussì in Israel le spade e polsà. Jonate si jere sistemât a Micmas e al scomençà a regi il popul e a fâ sparî di Israel la int cence religjon.